né d'une femme. Mais l'enthousiasme qu'inspirent aux Italiens tous les talents de l'imagination gagne, au moins momentanément, les étrangers, et l'on oublie les préjugés même de son pays au milieu d'une nation si vive dans l'expression des sentiments qu'elle éprouve. Oswald se promenait dans les rues de Rome en attendant l'arrivée de Corinne. À chaque instant, on la nommait. On racontait un trait nouveau d'elle qui annonçait la réunion de tous les talents qui captivent l'imagination. L'un disait que sa voix était la plus touchante d'Italie. L'autre, que personne ne jouait la tragédie comme elle, qu'elle dansait comme une nymphe et qu'elle dessinait avec autant de grâce que d'invention. Tous disaient qu'on n'avait jamais écrit ni improvisé d'aussi beaux vers et que, dans la conversation habituelle, elle avait tour à tour une grâce et une éloquence qui charmaient tous les esprits. Son premier ouvrage avait paru 5 ans auparavant et portait seulement le nom de Corinne. Personne ne savait où elle avait vécu, ni ce qu'elle avait été avant cette époque. Elle avait maintenant à peu près 26 ans. Ce mystère et cette publicité tout à la fois, cette femme dont tout le monde parlait et dont on ne connaissait pas le véritable nom, parurent à Lord Nelvil l'une des merveilles du singulier pays qu'il venait voir. Une musique très belle et très éclatante précédait l'arrivée de la marche triomphale. Un événement, quel qu'il soit, annoncé par la musique, cause toujours de l'émotion. Un grand nombre de seigneurs romains et quelques étrangers précédaient le char qui conduisait Corinne. Les 4 chevaux blancs qui le traînaient se firent place au milieu de la foule. Corinne était assise sur ce char construit à l'antique, et des jeunes filles, vêtues de blanc, marchaient à côté d'elle. Partout où elle passait, l'on jetait en abondance des parfums dans les airs. Chacun se mettait aux fenêtres pour la voir, et ces fenêtres étaient parées au-dehors de pots de fleurs et de tapis d'écarlate. Tout le monde criait « Vive Corinne, vive le génie, vive la beauté !» L'émotion était générale, mais Lord Nelvil ne la partageait point encore, et bien qu'il se fût déjà dit qu'il fallait mettre à part, pour juger tout cela, la réserve de l'Angleterre et les plaisanteries françaises, il ne se livrait point à cette fête. Lorsqu'enfin il aperçut Corinne. Elle était vêtue comme la Sibylle du Dominicain, un châle des Indes tourné autour de sa tête, et ses cheveux du plus beau noir entremêlés avec ce châle. Sa robe était blanche. Une draperie bleue se rattachait au-dessous de son sein, et son costume était très pittoresque, sans s'écarter cependant assez des usages reçus pour que l'on pût y trouver de l'affectation. Son attitude sur le char était noble et modeste. On apercevait bien qu'elle était contente d'être admirée, mais un sentiment de timidité se mêlait à sa joie et semblait demander grâce pour son triomphe. L'expression de sa physionomie, de ses yeux, de son sourire, intéressait pour elle. Et le premier regard fit de Lord Nelvil son ami, avant même qu'une impression plus vive le subjugât. Ses bras étaient d'une éclatante beauté, sa taille grande, mais un peu forte à la manière des statues grecques, caractérisait énergiquement la jeunesse et le bonheur. Son regard avait quelque chose d'inspiré. Elle donnait à la fois l'idée d'une prêtresse d'Apollon qui s'avançait vers le temple du soleil et d'une femme parfaitement simple dans les rapports habituels de la vie. Enfin, tous ces mouvements avaient un charme qui excitait l'intérêt et la curiosité, l'étonnement et l'affection. L'admiration du peuple pour elle allait toujours croissant, plus elle approchait du Capitole, de ce lieu si fécond en souvenirs. Ce beau ciel, ces Romains si enthousiastes, et par-dessus tout Corinne, électrisaient l'imagination d'Oswald. Il avait vu souvent dans son pays des hommes d'État portés en triomphe par le peuple, mais c'était pour la première fois qu'il était témoin des honneurs rendus à une femme illustrée seulement par les dons du génie. Son char de victoire ne coûtait de larmes à personne, et nul regret.